siap ka lahé aneuk 5 buleuen, ipeugah bibi unggul. Nyan aneuk ram. Nyan si ram. Rambu. Ram jadah. Nyang keunan tanda aneuk hana göt. Meunyoe lahé, taitong tanyoe, buleuen Rajab, buleuen Rabiul Awal meukawen, Rabiul Awal, awai lakée nyoe, Rabiul Akhé, Jumadil Awal, Jumadil Akhé, Rajab, ka lahé, ijai dipeugah. Ayo gagah that lagoe. Subur that. Nyan aneuk ram jadah. Keu hana empat tanda tu. Kenapa dia tanya macam tu? Kenapa? Asai kureueng daripada nam. Kureueng bak 6 buleuen, nyang keu jeuet taitong ngon meukawen. Bék awai laju. Hana itong-itong. Ladôm 3 buleuen ka jiphang uwa. Hana tahu gah geuhnyan. Gagah that lahé. Nyang keungoe ileumèe tanda, nyang ileumèe peugah-peugah. Hana panyang kitab lam mata lakrét jih. Sikureueng-kureueng hamil 6 buleuen. Meunyoe meunan di bawah 6 bulan, berarti anak ram, bukan anak halal. Ini betul. Mau anak ram ho taba. Nyang ho taba, taba. Anak kedua ini. Tanya mbak jinak saya. Ho taba. Ya, benar. Jadi Nabi 9 buleuen lahé. Nyan perbedaan antara mak Nabi ngon mak tanyoe. Mak tanyoe paleng susah untuk geukandong. Paleng susah. Lagèe nyan susah peulawan sikeumat. Oh hana ibloe honda lé mak, itu umat mak. Susah that mak tanyoe. Inoe cit le peulawan. Inoe hana, tempat laén. Le that peulawan keu mak ngon ayah. Na peugah mak hana beureh. Mobil ayah hana beureh mak. Peugah keu ayah hana beureh. Hana ibloe honda lé ayah. Nyan durhaka tanyoe keupada mak. Keu adik-adik lôn nyang barô lôn, bèk peulawan-peulawan. Mak nyoe tapeugah yue tanyoe, oh, oh, peuceuah. Pulang datang pulang. Laju na kheun keu mak. Eh, bu mak nyoe, cuba aja. Keu taduek dekat. Oh, ya Allah. Tantang kon mak jih dikeue. Mak gob. Meunyoe mak tuan nyoe leumah leumbot keudeh. Laju, mak tuan leumah leumbot. Oh, mak droe, cuba. Dah nyoe. Nyan kan dari tengok ya, nyoe. Tanya, nyan mak cit. Kenapa kau lagi nyan? Oh. Hai kon na geupeugah lé ureueng tuha, ma udeb, ibarat kheun tasayang-sayang. Teungoh udeb, tacok até, tacok até. Amanah tacok até tasayang-sayang. Oh maté takirém do. Nyang keuh faedah meukawen nyoe, nyang peurtama aneuk. Aneuk nyoe dua macam. Meunyoe aneuk, meunyoe tanyoe meukawen, peurtama tujuan jih meuaneuk. Oh ka tameuaneuk, meunyoe aneuk meuninggai, aneuk nyan teungoh dipreh tanyoe lam syeuruga. Asai bèk ninggai, asai aneuk nyan bèk meuninggai ngon taciki. Ka keunah laju. Ha, mangat na kuciki ngon laboh. Nyang meunyoe taciki maté aneuk aloh, nyan hana teungoh dipreh tanyoe lam syeuruga. Hana. Peucit meuninggai kareuna Allah. Meunyoe aneuk nyan hana meuninggai ubit, rayeuk, saleh, meudoa tanyoe. Watèe maté tanyoe meudoa. Dan bisa dibantu. Nyan inong bantu rah pinang, nyan agam bantu mita beulanja. Nyan keuh faedah meukawen nyang peurtama. Oh, ureueng meukawen hana aneuk, meukawen laén. Nyoe hana, kawen laén. Nyoe dah seh, nyan teuteurah, seh jeuet hana jeuet. Oh, lagèe nyan, nyoe beutôi sibarang kita. Ka tujuan mana? Mana-mana keupeue? Ai, neugata lagèe nyan kan, kan? Tapi wahai nyoe, tadi nyang buka kita nyoe. Hana kan? Hana. Manyang gèt bèk, bèk tasri. Cuma di inong hanjeuet peugah nyoe, meunyoe gata meukawen toh hai keumadu toh. Keunan ungkeue na, hai keumadu toh. Peuleueh lôn idèe jih. Óh lheueh neupeuleueh lôn, barô. Meunyoe hana peuleueh lôn, meukawen laén, nyan na aneuk jih, jih jaga sama-sama. Oh, nyan ka hai lôn. Di inong hanjeuet tam agam meukawen hana aneuk lôn. Hanjeuet tam. Peue? Hanya lôn peugah huköm nyoe. Ata nyang ka meuteumé lôn peugah. Nyang beuna jai. Ka, iwang bak Nabi. 9 buleuen lahé Nabi. Ka lahé? Ka lahé, ka na tadi. Ka trok mak Nabi 9 buleuen. Bak uroe keuneuk lahé Nabi, suboh malam Senin 12 Rabiul Awal. Mak Nabi sidroe nyan. Sidroe. Kiban. Dalam trok bidan. Dalam keuadaan sidroe nyan keuh nèk Nabi tuan Siti Fatimah, nèk Nabi. Idéh di Ka'bah teungoh tawaf. Teungoh tawaf Ka'bah. Dalam keususahan nyan, trok keuh dua bidan. Siti Asiah dan Siti dua bidan. Lahé, sambot lé Siti Asiah dan Siti Maryam. Oh, lahé Nabi beda deungon lahé tanyoe. Nabi watèe lahé, meunurot dalam Beursanji lôn kalon lagèe nyoe. Muka keudéh ulang. Bak babah gobnyan teubiet, lagèe nyan lahé. Geukheun, "Ummati, ummati." Umat, geutanyoe dia. Nyan Nabi. Geutanyoe pane, oh, ban lahé gulé-gulé. Wah, wah. Wah, wah, geutanyoe. Nabi hana. Nyan beda Nabi ngon nyang laén. Geutanyoe lé pakon kamoe ho dan ho. Pakon kamoe lé. Apa jaya cuti ni mainan. Nabi geutanyoe umat. Meunoe. Umat, umat, umat. Umat, umat. Nyan Nabi, Nabi watèe lahé. Nyan di Ka'bah, lagèe nyan lahé Nabi. Bina patong 660 ubah. Bandum ubah. Sehingga diteubiet dalam kaméh Ka'bah ayat Al-Quran, "Wa qul ja'al haqqu الباطل إن الباطل كان زهوقا. Teuka nyang beuna, hanco keubatilan. Ubah beuna. Geutanyoe beutiga mama nyoe. Ayat nyoe. Nyang baté-baté beuhanco. Nyang ureueng tihé-tihé beuhanco. Hai beuhanco tihé keu beuhanco jih. Tihé jih beuhanco, bèk jih. Nyoe jih hanco. Hanco. Ya. Nyan laén lagi. Nyan diteubiet bak damé nyang keudua. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Nyan diteubiet ayat nyan beusuara di dalam tameh Ka'bah. Watèe lahé Rasulullah. Nyan keubeunaran Rasulullah. Sehingga tahu nèk Nabi peue teuma bala. Nyan tak trok keunan jih budak mak Nabi. Ummu Aiman. Peue bala. Hana teupeue. Meunurot peugah lé mak Nabi Siti Aminah bak Ummu Aiman, "Cuba jak hôi nèk Nabi. Peugah mantong cucoe ka lahé, peugah keu nyan teuk." Apa? Hôi. Peugah teuk bak nèk Nabi Abdul Muttalib. Muttalib, nyan cucoe ka lahé. Jak. Wow. Ban geukalon Nabi cukup lagak. Saboh riwayat Nabi ka lheueh meutunan. Ka lheueh meutunan. Uduk keunoe rumoh. Geucok. Geubadu. Geuba keudéh. صلى عليك الله يا عدناني، يا مصطفى يا صفوة الرحمن. الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام طيب الأردان، هذا الغلام طيب الأردان. Nyan keuh ngon nyan, Nabi geuba lé nèk Nabi keudéh bak Ka'bah, geukheun syair nyan. Nyang keuh tanyoe taseutôt watèe peutrön aneuk ngon nyan, watèe tayue aneuk ngon nyan. Geutanyoe hana lé ngon nyan, ngon lagu. Do, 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 do. Kudo, do, idi. Mura-mura pati ka patah tiot. Meunyan, padahai ngon nyoe. Ngon nyoe tapeuayôn, ngon nyoe tapeutron. Bèk ngon lagu. Meunyoe ngon lagu, aneuk watèe ubit beureuséh, gleh, suci. Nyang tukang peukuto soe? Ayah meumak. nyang tukang peututoe, nyang kong peututoe até aneuk. Nyang peurunoe lagu lé mak, nyang peucawang lagu. Kon na aneuk tanyoe tateungku. Asai ka lingoe mantong maté, laju meunan-meunan ni. Nyan lam teungku tanyoe. Lam teungku. Sebab nyan peurunoe. Peulom jinoe peurunoe babah mo sikula nyan. Keunai, meunyoe na khanuri keunai. Peuduek jih nan peunai kheun. Nyan peunan kibot jih. Gobnyan tukang jih hana mina. Keu keunan. Kata apa meunari keu peue? Ha. Ha? Anu lampuan. Lampuan. Nyan keutat keudeh. Ikat teuma. Nyan mi. Oh, tanyong, pakon lagèe nyan? Apa salah ni kan? Mi ni. Na inoe nyan? Na beuji? Inoe bèk lé beuji ba? Teupeu. Nyan paih persis lagèe takalon kaum Yahudi. Ilôn pat lôn kalon sigoe watèe woe masjid jiploh kayèe. Lôn ba moto nyan. Pakiban ipeugah aneuk miet meunari. Ba moto kuba aju kalon. Jeuet keu contoh, oh lagèe nyan ipeugah aneuk miet meunari. Jeuet, jeuet. Nyan keuh peurunoe-runoe. Ka, awak Nabi lom. Nyan keuh ngon nyan. Tayue aneuk. Meunyoe lam kitab sunat. Lheueh lahé, lheueh dipeusuci ataupun dipeumanoe lé bidan, ka dibadu azan. Azan bak geulinyueng nyan, qamat bak geulinyueng. Azan bak geulinyueng nyan, qamat. Inoe azan saban. Tadi minong tu peugah azan tu. Oh, nyang keuchik inong ladôm nyang hana diazan, azan-azan hana deungoe. Hana diazan pun. Abah meunan boh inong boh agam. Cuma nyang hana jeuet, inong jak azan bak meuseujid. Kon hana jeuet aneuk miet. Azan bak geulinyueng uneuen, qamat bak geulinyueng wie. Óh lheueh nyan lheueh azan baca surah Inna Anzalna. Óh lheueh baca surah Inna Anzalna, baca Qul Huwallahu Ahad. Lheueh baca Qul Huwallahu Ahad, baca U'izuha wa dzurriyyataha minasy syaithanir rajim. Bak geulinyueng uneuen. Nyan keuleubehan soe nyang baca nyan lhèe boh ayat nyan ngon doa, aneuk nyan hana beuzina seulama-lamanya. Nyan keuleubehan. Ayat trok bak woe keutujoh boh nan. Boh nan sunat, akikah, cukô ôk. Timbang ôk seudeukah, ukoran brat ôk. Nyoe brat sikilo, ka keuh tameuh sikilo. Nyan sunat. Rot tujoh, akikah sie kaméng. Adak hana khanuri cit. Sie kaméng, sie kaméng. Nyang boh nan, boh nan beupah. Nyoe hana, Baygon. Taboh nan nyoe beumeusadeue bacut ngon para nabi. Karena uroe kiamat, nyoe contoh lagèe lôn. Lôn nan lôn Ismail. Óh ban geuhôi lé Allah Nabi Ismail, nyang ngon lôn beudôh. Hana payah lé geuhôi lôn, geuhôi lé Allah. Nabi Ismail. Ya, ilôn beudôh ju. Ilôn kon Nabi. Tapi, ateueh nama nan Ismail, beudôh. Apa berarti? Hôi Nabi Musa, hana nan lagèe Nabi Musa. Abdul Muttalib. Meuninggai, tinggailah Nabi bak paman geuh nyan Abu Thalib. Inan keuh. Tinggai Nabi jak meudagang, paman geuh nyan jak nanggroe Syam. Hanya Nabi, peunan jih habéh kaméng jak upah. Jadi that Nabi. Maya na geutinggai harta, dan tinggai dua lé limong unta. Jak upah. Wah, habéh kaméng. Unta beulanja. Sehingga troklah umu Nabi 25 thôn. Óh trok 25 thôn, Nabi jak, umpama Nabi nyan jak meuniaga, gobnyan ka rayeuk 25 thôn, keubeutulan watée nyan di nanggroe Meukah na sidroe janda kaya, ipeunan Siti Khadijah. Oh, kaya. Siti Khadijah nyoe ka lheueh kawin tiga. Na lakoe nyan Halah. Geuba keuh dabeuh Siti Khadijah oleh Nabi. Jak nanggroe Syam ba, istilah tanyoe ba bajée, ba nanggroe Syam ba. Bagah teuma habéh. Nyan Nabi bina meuteumé padub laba, langsong geujok ubak Siti Khadijah. Langsong geujok. Hana lakée. Padub nyang geujok Siti Khadijah meunan. Nyan dub keujujuran Nabi. Geucerita keu lé Ummu Aiman keuadaan Nabi watée jak nanggroe Syam teugohlom nan cit. Watée nyan keu Siti Khadijah umu 70 thôn, Nabi 25 thôn. Teuseuntuhlah dalam até, nyoe meunyoe jeuet keu suami kan. Kan, ya, itu. Pokok jih lam até lagée nyan lah. Lam até Siti Khadijah. Paneuk cerita. Meukawenlah Nabi. Musyawarah, mupakat, umpama kiban, kawin Nabi ngon Siti Khadijah. Nyan Siti Khadijah 70 thôn umu. Aneuk saboh. Nabi 25 thôn. 70 thôn deungon 25 thôn ka jauh. Tapi rupa Siti Khadijah, manis deh. Nyoe tanyoe 70 thôn. Nyoe tan takot nyoe. Ureueng janda kaya hana meuroh-roh. Sopan sabe, meucolek sabe. 70 thôn, 25 thôn, lagée aneuk gadih beutôi. Kawin. Meukawen geupeugah lé Nabi, "Khadijah, kalau habis hartamu untuk memperjuangkan agama ini bagaimana? Pakriban?" Jaweueb Siti Khadijah, "Meunyoe harta lôn habéh untuk agama, rela lôn." Nabi geupeuhabéh harta, dibantu oleh Siti Khadijah. Kon Siti Khadijah nyang bantu. Pertama Siti Khadijah, kedua Sayyidina Abu Bakar, keulhèe Sayyidina Umar, keempat Sayyidina Utsman dan lain-lain. Nyan untuk perjuangan agama. Abu Bakar geujok bak Nabi habéh harta. Geupeugah Nabi, "Abu Bakar, nyoe habéh neujok harta bak lôn, peue na neutinggai rumoh?" Jaweueb lé Saidina Abu Bakar, "Na." Le, dua. Toh, Allah ngon Rasul. Meunyoe mantong Allah deungon Rasul, lôn hana duek. Nyan duek tawakal Saidina Abu Bakar geupeuhabéh harta geujok bak Nabi untuk peudong agama. Geutanyoe keu meulôn. Ipeugah lé Pak Keuchik watèe musyawarah. Nyoe, tapeugah meulôn Nabi, keunong 50 ribèe sapo. Dan nyan tiok. Keupeue le that, 20 ribèe meusapo. 20 ribèe. Saidina Abu Bakar untuk agama, habéh ngon walani Siti Aisyah. Saidina Utsman, geutanyoe, geuna 2 miliar, 1 miliar keu Nabi untuk doa agama. 1 miliar. Nyan dum Meunyoe na tanyoe kaya lagèe nyan. Bang Isi. Huh? Meuseujid nyoe keunan ka keramik. Hana kriet. Nyang kriet jih pana. Nyang kriet nyang bagah guna. Nyoe na nyang kriet mana nyoe? Na nyang kriet. Tu lagèe tembok nyoe teukeulon. Hah? Teukeulon soe nyang kriet hana. Hana mé, oh, hana mé bèk. Hana mé bang si. Padahai kena empat na. Nyan duek agama. Rela berkorban Siti Khadijah. Gobnyan seorang janda kaya meukawen ngon Nabi untuk bantu agama. Jujur agama. Nyan Nabi. Memang, nyoe ka pikir perjuangan Nabi nyoe, oh, sedih. Meunyoe ibu-ibu ka jak u Mekah, neukalon mantong gunong-gunong tandus, lagèe nyan ék Nabi trôn gunong meunyoe dari Mekah ke Madinah hijrah Nabi watèe nyan dijiyueb lé ureueng kafé, ureueng kafé Mekah. Tinggai geumusoh Gua Hira, nyang Gua Hira lôn tuan ka lheueh lôn ék. Oh, taék nyan lé hok di siôh. Oh, ban taék siôh nyan trôn lom. Oh, tatrôn meunan lam batèe. Nyang guha nyan lam batèe nyan keuduek Nabi. Gua Hira. Sedih. Ingat lagi, nyoe keunoe perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe perjuangan Nabi. Kiban cara umat nyoe beugöt, akhlak beugöt, sifeuet beugöt, peurangoi beugöt. Nyoe Nabi. Lôn watèe kuék nyan ingat. Nyoe. Dah hana lé ék Gua Saur. Karena watèe nyan gohlom na jalan. Inoe ka ipeubuet jalan. Ingat lagèe perjuangan Nabi, kayèe hana sapeue, hana ék batèe, trôn gunong, ék gunong, trôn gunong, ék gunong. Masya Allah. Ya Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Nyan Nabi dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanya meningkat Nabi trok u mulai tu. Trok. Sebelum Nabi berusia 40 tahun, Nabi mengutamakan tiga sifat. Ini yang penting. Kalau trok umu Nabi 70 thôn, lhèe boh sifeuet utamakan lé Nabi. Lhèe boh. Lhèe boh sifeuet utamakan dalam pribadi Nabi. Toh. Pertama, Nabi benci kepada berhala. Patung-patung benci. Hana galak. Mai tanyoe. Tanyoe. Babak keudè jinoe ka patung. Ka tidong. Beutôi na kupiah kacamata lom. Bak keudè nyoe na? Nyoe na tipak ai keudè. Peudong. Ladôm cit pasoe lemari. Ye, aneuk miet tu Power Rangers. Ladôm boneka. Nyan neukalon mantong bak kitab, ayat kitab Jawa, Sirus Salikin. Tirée mantong, tirée. Tirée na gamba cicém inoe, nyoe gamba cicém. Harôm. Peue nyang ka meubeuntuk mantong. Nyan ladôm trok bak kuéh. Kuéh na barô. Jak sewa teumpat kuéh nyan, sikat meunai tu. Inoe saboh, inoe saboh. Jak edah meukawen. Maka lôn kalau langsung nyan. Sitok pasal kape. Anjing. Bèk na. Hana cit boneka-boneka nyan. Oh tanyoe mak aneuk miet, oh nyan lakèe, watèe ka rayeuk pinah laju. Bèk pasoe lam lemari. Jinoe keuh kon peunikah. Oh ya, watèe tukon aneuk, cit kana jih iték bak ayôn. Kana iték pula. Hareuem, hanjeuet nyan. Ata kafé, bèk tapeuduek bak leumari, bèk tapeuduek bak rumoh, bèk tapeuduek bak keudè. Inoe pih PUBG beutôi. Tapi ureueng Islam lam rumoh. Lam rumoh beutôi. Nyang peugöt lahé Nabi cit thon, tapi hana meurasa hati. Benci kepada berhala. Nyang pertama. Nyang kedua, Nabi mengutamakan sifat tidak pernah berbohong. Hantom boleh. Yang ketiga, Nabi amanah, jujur, sehingga digelar oleh orang Arab, Rasul adalah Al-Amin, orang yang kepercayaan. Nyang meunyoe na lhèe boh lagèe nyan, insya Allah, benci keu patong, tidak pernah berbohong, hantom pernah berdusta, jujur, peue nyang akan geutanyoe peubuet berhasil. Peue nyang tuléh-tuléh, ya. Nyang hana kepercayaan, hana. Nyan Nabi. Keujeuet dalam jangka 63 tahun, semua berhasil di dalam agama Islam. Ada Nabi 60 tahun. Berhasil geutanyoe memperjuangkan agama. Memperjuangkan agama nyoe brat that. Fitnah bermacam jurah agama. Tapi tetap Nabi istiqamah untuk memperjuangkan agama. Karena Nabi nyoe, peue nyang geupeugah, gobnyan wahyu dari Allah, bukan dengan nafsu. Geutanyoe lagèe nyan. Hai, tanyoe peujuang lagèe Nabi. Bèk na taingkar peue nyang ka geupeugah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyan beuna-beuna tausaha lhèe boh sifat. Benci kepada berhala, oleh nyan bèk na berdusta dan beujujur, amanah, kepercayaan. Nyang meunyoe na nyan, insya Allah, geutanyoe jeuet keu peumimpin, geutanyoe kon jeuet keu peumimpin, ureueng biasa, mantong tapeubuet akan berhasil dan bisa bahagia dunia dan akhirat. Nah, nyoe keuh bapak-bapak dan bahagia. Nyoe keuh sebagai geutanyoe Nabi nyoe, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Jeuet keu contoh. Tuhan geujok contoh, Nabi nyan jeuet keu contoh. Pribadi nyoe jeuet keu contoh. Buet Nabi, haba Nabi, adaban Nabi, jak Nabi, duek Nabi, jeuet peumimpin Nabi, trok gobnyan meunjadi aneuk muda, nyan aneuk miet. Nyan contoh tanyoe nyang geupeulahé lé Allah supaya na soe taikot. Nyoe keuh contoh. Nyoe na tanyoe tacontoh bak Nabi, insya Allah dunia bahagia, akhirat leubeh bahagia. Meunyoe hana, nyoe keuh tausaha. Dengan melalui ilmu, tateupeue jejak-jejak. Tapi meunyoe hana ilmu, kiban tateupeue? Nah, lagèe lôn, hana ilmu, kiban lôn peugah? Nyoe keuh peureulèe ibu-ibu, bapak-bapak, adik-adik bandum. Mintalah ilmu supaya bisa berkembang, tapeudong agama Allah Subhanahu wa Taala. Demikian, mudah-mudahan nyang lôn peugah nyoe beujeuet keu manfaat keu lôn tuan, nyang keudua keupada geutanyoe ban-bandum. Kemudian, meunyoe na majlis taklim, tetapkan majlis taklim. Jak. Ibu-ibu nan cit na jak pesantren, jak. Nan cit keudeh. Kamoe na sibuleuen sigoe deh. Oh, deh niki. Ha, jak. Jak. Supaya na ileumèe, supaya bisa kita memperbaiki akhlak dan tabiat kita terhadap sesama manusia dan terhadap kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sekian lôn tuan, lebih kurang lôn tuan lakèe maaf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا إلى أحسن الأحوال بحولك وقوتك يا عزيز يا متعال، إنك على كل شيء قدير. اللهم أغننا بعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. Ya Allah, neupeukaya keu kamoe deungon ileumèe, ya Allah, dan neuhias keu akhlak kamoe, tabiat kamoe nyang gèt bak Droeneuh, ya Allah, dan neupeuteutap keu iman kamoe, ya Allah, dan neupeupaleng keu keulakuan kamoe nyang gèt bak Droeneuh, ya Allah, dan neupeuteutab keu ileumèe iman kamoe, ya Allah. Amin. Dan beusunggoh keu kamoe dalam mita ileumèe Droeneuh, ya Allah. Dan beu kamoe peujuang agama nyang geuba oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Tiada daya banmandum nyan, banmandum deungon daya Droeneuh, ya Allah. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا. Ya Allah, bèk neupeusesat até kamoe, ya Allah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. Ya Allah, bèk neupeusesat até kamoe óh lheueh neupeutunyok kamoe, ya Allah. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Neubri keu kamoe, ya Allah, di sisi Droeneuh rahmat. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.